Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina orang tua kami Saitun, uga kerina beritandu i bas paksa enda. Amin kai pe si terjadi, tetap kita ermeriah ukur ras ernalem kempak Dibata. E maka, sada kemalemen ate si akap i bas kegeluhenta. I bas minggu enda, banci denga ka kita ikut muat bagin i bas pelaksanaan PA Saitunta. E maka, sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas kita ngelakoken PA Saitun enda, mari lebe sipesikap ukurta sidahi Tuhan i bas pertotonta. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan. I bas Kam enggo naruhken kegeluhen kami, seh maka i bas paksa enda kekelengenNdu si jadi ulu gegeh man kami kerina. Ibenaken kami me, lako banci enda ikut kami mempersiapken diri ras geluh kami lako ikut kami bas PA Saitun enda. Pesikap Kam kami kerina, Tuhan, bereken gegeh kesehaten, gelah alat-alat si ipakeken kami pe la lit kai pe alang abatna banci pakeken kami seh dungna kami ngikuti PA Saitun i bas minggu enda. Enda me pengarapen kami dingen pertoton kami man baNdu, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas kita ngelakoken PA Saitunta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitap Yesaya pasal 5, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 7, iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Ende-enden kerna peken anggur. Begikenlah ende-enden si kuendeken enda. Sada ende-enden kerna temanku ras peken anggurna. Temanku lit peken anggurna i das uruk si seh kal mehumurna. Icangkulina tanehna, iambekina batu-batuna, jenari isuanina batang anggur si mejilena. Ipajekkenna pantar man ingan jagasa, janah ibahanna lubang ingan ngerik buahna. Itimaina buah anggur ndai seh tasak kerina, tapi kepeken macem kerina nanamna. Dage genduari nina temanku e, "O kam kalak si ringan i Jerusalem ras Juda, cuba kam ertimbang kerna aku ras peken anggurku. Kai nari kin si kurang kubahan nandangi kebunku e? Dila lit si kurang, kuga maka macem buahna, janah ulihna la buah si mehuli bagi si kuarapken." Erkiteken si e, bagenda me ateku kubahan nandangi peken anggurku e. Kurontasken bidena, kuruntuhken tembokna, jenari kupulahi rubia-rubia si meliar, nggagati ras merjakisa. Kupelepas ia rambahen, dahan-dahanna lanai kubersihken, janah tanehna lanai kugaburi, tapi kupelepas i je turah rambah duri ras rih. Embun pe la kubereken ndabuhken udan ku je. Israel kap peken anggur Tuhan si Mada Kuasa. Kalak Juda me batang anggur si ngena atena. Iarapkenna bangsa e ngelakoken si mehuli, tapi munuhi kepeken perasatna. Itimai-timai kebujuren idalinkenna, kepeken nderkuh kalak itindasna. Enda me kata Dibata sebagai renungenta i bas PA Saitunta i bas minggu enda. Mejuah-juah man bandu Saitun GBKP Cisalak, ras mejuah-juah man bandu kam kerina Saitun i ja pe kam ringan. Salam sehat, damai sejahtera i bas Dibata nari, erbahanca dame pusuhta, dame kegeluhenta, i bas kita ndalani kerina kegiaten-kegiaten ras kegeluhenta i adep-adepen Dibata. Sebagai tema si jadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda emkapen kebenaren ras kebujuren teridah i bas geluh si tep-tep wari. Ngerana kita masalah kebenaren ras kebujuren, ternyata enda banci iidah i bas kegeluhenta, labo erkiteken buena kita beluh ngerana kerna kebenaren ras kebujuren. Tapi emkapen menyangkut ku bas kegeluhen si tep-tep wari. Menyangkut ku bas keseharianta, menyangkut ku bas sikap perbahanen si banci sicidahken tandana kita kalak benar ras bujur i bas kegeluhenta. E maka i bas paksa enda, tentuna arah Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta kerina, mbabai kegeluhenta man bandu kam kerina Saitun. I jenda teridah uga enda ende-enden si ituriken arah bahanta enda. Gambaren si ibereken enda emkapen lit sada teman ntah pe sahabat yang memiliki kebun anggur. Janah i bas kebun anggur enda, enda secara umum banci siidah, enda menggambarken sada kiasen ntah pe gambaren. Si banci siidah arah gambaren enda, i bas kebun anggur e lit jenda tersirat mengenai kekecewaan dan kegagalan. Jadi engkai maka terjadi je kekecewaan dan kegagalan? Apa penyebabna? Kai enda erbahanca maka banci si mada kebun anggur e merasa kecewa terhadap apa yang dia harapkan, terhadap anggur, tah pe peken anggur, ras pe batang anggur si lit i je enggo irawat, enggo ipekenna dengan sebaik mungkin, tapi kegagalan ras pe kekecewaan muncul i je. Mari sinen lebe, kai kin si ilakoken si mada peken e, lako banci i bas ia mengharapkan si terbaik i bas dahinna e akan muncul. Si pertama lebe si idah i jenda, emkapen uga enda usaha si ilakoken si mada peken anggur e. Usaha si ilakokenna pertama i jenda, sada hal si kin enda tempat si cukup strategis, enda enggo ipilihi inganna i ja. Artina si mada peken e mengetahui tempat yang baik untuk dapat nanam batang anggur si banci menghasilken hasil si memuasken. Ingan si ipilihna i jenda emkapen i datas uruk. Artina, adi ingan e i datas uruk, Saitun kerinana, mungkin bisa dilihat orang. Uga pagi enda batang anggur si isuan e akan terpancar kepada orang yang melihat, karena inganna pe i datas uruk. La hanya enda ingan si strategis, tapi tanehna pe enggo ipilihi si berkualitas, emkapen si mehumur. Tempat ingan e enggo kerina enda lanai perlu iraguken. Enggo pas. E maka la terjeng taneh si mehumur. Kenca taneh si mehumur ndai pe labo enda berharap, ntah pe dibiarken enda taneh mehumur enggo cocok nuan anggur. La hanya bage perbahanen si mada peken anggur e. Tanehna ndai pe icangkuli gelah mesunah, akar berkembang merambat. Erkiteken tanehna enda la ia padat. E maka icangkuli, adi lit je batu-batu si iakap enda menghambat pertumbuhan anggur e, e pe kerina iambeki. E maka kenca enggo siap enda lahan lako banci enda itanam batang anggur ndai, ipilihi ka nge enda kualitas bibit si berkualitas, la asal-asalan. E maka kenca bibit si berkualitas ndai enda si mejilena isuanken ku je, tentuna si nuan anggur e, si mada peken e, dia sudah berharap, la banci lang rani nari nge enda pagi adi bage kal caraku mpekena-kenasa. Dia percaya terhadap apa yang dia lakukan. E makana isediakenna me enda tempat untuk menjaga. Sebab dahndu, la banci lang anggur enda mejile pagi buahna, inganna ka pe di datas uruk, melala nge enda pagi musuh-musuh si ngerimrim, si erbahanca pohon anggur itu tidak berkembang seperti yang diharapkan. E maka banna pantar-pantar ingan jagaisa, gelah aman peken anggur ndai ras batang anggur e pe bisa berkembang sebagaimana yang diharapkan pemiliknya. E maka selanjutna, selain asa si e ingan mereh anggur e pe enggo isediaken. Lubang ingan ngerik buah anggur e pe enggo isediaken, sebab uga apa pe, adi bagenda kal ulina perawaten si ibereken, pasti akan menghasilkan bagi si kuarapken ate si mada peken e. E maka kenca enda enggo dung kerinana, menunggu. Sebab tahap demi tahap dari awal, seh dungna enggo ilakoken, seh me paksana nimai. Kenca seh paksana rani buah anggur ndai, kai akapndu si terjadi? Buah anggur si lit e, hasilna kepeken la bagi si iarapken si mada peken anggur ndai. Dia tidak menghasilkan buah yang manis, tapi macem, senina-senina ras turang bage pe man bandu kerina Saitun. Terjadi je kekecewaan dan kegagalan si terjadi i bas pemilik kebun anggur e. E maka ikataken Tuhan, i bas kekecewaan e ikatakenNa man Jerusalem. Ayat 7 ikatakenNa, "Emkapen Israel me peken anggur Tuhan si Mada Kuasa e, janah kam kalak Juda kam me batang anggur si ngena ateNa." Ada apa yang terjadi dengan bangsa ini? Kai si terjadi man bandu? Seh maka enda, adi ertimbang kam, kai nari si kurang si ilakoken man bandu? Kerina nindu enggo cukup. Tapi apa yang terjadi? Kekecewaan si mada peken anggur e teridah i bas kegeluhenndu. Jadi artina enda kualitasnya gagal. Kualitas si iarapken si mada peken e gagal kerina. Seh maka enda si icidahkenndu bukan buah yang manis, tapi perbahanen si icidahkenndu emkapen si kuarapken enda lit min enda hal-hal si mehuli i bas kam. Kepentaren, kebujuren lit min i bas kam. Kebenaren ras kebujuren e teridah min i bas kam. Tapi apa yang terjadi? Pembunuhan dan penindasan si icidahkenndu i bas kegeluhenndu, e merbanca kam macem i adep-adepen Tuhan. Kecewa Tuhan ngenen kam. Arah kata enda ibabai kita tentuna, terkhusus man bandu kam Saitun. Adi sirenungken i bas kegeluhenta, tidak ada yang kurang yang Tuhan berikan bagi kita. Tapi apa yang diharapkan oleh Tuhan dari kehidupan kita kerina? Terkadang Tuhan kecewa terhadap apa yang kita perbuat. La kita nggeluh i bas kebenaren, la kita nggeluh i bas kebujuren. Seh makana akibat belenggu dosa i bas kegeluhenta, kita enggo enda macem kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. Erbuah kita tapi macem buahta. Enda me si la ngena ate Dibata. E maka uga maka arah kata enda ibabai kita kembali mengingat, mengevaluasi dirita. Kita enda enggo ipekena-kena Dibata, uga maka kualitasta enda seperti yang diharapkan Tuhan, enda me perayakenta si perlu enda sijaga ras tetap sicidahken i bas kegeluhenta i adep-adepen Dibata, amin pe kita enggo Saitun. Kebenaren ras kebujuren e jadi sada perayaken si harus icidahken i adep-adepen Dibata. E maka arah kata enda lit dua si jadi penungkunen arah bahan diskusita i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda. Adi si nomor sada enda, enda berupa harapan si banci enda sicidahken i bas kegeluhenta. Kita sebagai gereja Tuhan si nggeluh, harus kepeken kita mengubah ras mengevaluasi apa yang sudah terjadi. Gelah i bas ulih daripada kita mengevaluasi dirita, kita bisa melakukan yang terbaik dalam mengubah sikap kegeluhenta ke depan si harus siwujudken. Enda harapen ras pe tujuan i bas nomor sada. E maka si peduaken, ogeken mulihi Jesaya 5 ayat 3 seh 4. Enda banci iogendu mulihi, tapi si jadi penungkunen i jenda ikatakenna, kuga kin anding-andingen i bas ayat enda si ertiken dingen si kaitken man banta sendiri. I bas ayat enda tentuna adi nungkun Tuhan man banta, kai nari kin atendu deba ibahan Tuhan man bandu? Apakah igejapkenndu nge perbahanen Dibata enda man banta kerina enggo lit bas kegeluhenndu? Pasti kita njabapsa, enggo cukup mehuli kal Dibata man banta. Ipekena-kenana geluhta, iarak-arakna kita, isediakenna kebutuhen kegeluhenta, ijagana kita. Saja ngenca, tentuna si baba ku bas dirita. Bicara bage pe kiniulin Tuhan e i bas kegeluhenta, tapi kita megati la setia i bas makeken sura-sura Dibata. Megati denga kita la ngasup ncidahken kai si mehuli, si benar, bage pe si bujur i bas kegeluhenta. E maka arah penungkunen si nomor dua enda marilah siubah, sicidahken karakter yang terbaik di hadapan Tuhan. Enda me si ituntut Dibata sepanjang kita nggeluh i bas doni enda. Enda me si banci ibereken kami sebagai renungen i bas PA Saitunta i bas minggu enda. Selamat er-PA Saitun man bandu kam kerina Saitun kami. Tetap semangat, sehat, sukacita Tuhan menyertai kam kerina. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas kami ngikuti PA Saitun enda, bahan maka kataNdu erbahanca kami benar dingen bujur i bas perlagu langkah kami kerina. Arak-arakNdu kegeluhen kami, gelah tetap denga kami semangat, lako banci ncidahken si mehulina tetap i adep-adepen Tuhan. I bas Kristus enda me pengarapen dingen pertoton kami man baNdu. Amin.